Errores que nunca deberías cometer con estos animales. Número 1. No corras en zigzag si te persigue un cocodrilo. Mucha gente cree que eso los confunde, pero es un mito. Los cocodrilos pueden seguir tus movimientos sin problema, y ni siquiera pienses en subirte a un árbol. Algunos son excelentes trepadores. Si necesitas escapar, corre en línea recta lo más rápido que puedas. Número 2. No le parpadees a un babuino. Aunque para ti parezca un gesto amistoso, en el lenguaje corporal de los babuinos puede interpretarse como una señal de agresión. Lo que tú ves como amabilidad, el babuino podría pensar que acabas de declararle la guerra. Número 3. No golpees a un tiburón en la nariz. Bajo el agua es muy difícil dar un golpe efectivo, y además acercarías tu mano peligrosamente a su boca. Si necesitas defenderte, los ojos y las branquias son zonas mucho más sensibles.